Sorry guys, aku harus ulang karena tadi habis baterai aku. Dan ini ada tulisan Frozen yang lanjutan tadi. Frozen. Ya, jadi kayak gini, kayak koper. Ya, kita buka. Karena ini kecil banget dan lucu banget. Kalau kalian lihat tadi di part satunya, sebelum habis baterai, ada yang ini. Oh my god, I love you so much. Ini lucu banget sih, koper gitu lah. Tuh kalau kalian nonton di Kak Sawalintar yang Salehahnya ulang tahun, itu dikasih kado yang kayak gini, tapi yang lagi di warna pink. Oh my lord, ini bisa di jalan-jalan. Ayo kita pergi dulu guys. Oh my god, ini lucu banget sih menurut aku. Kita buka ya sama-sama. 1, 2, 3. Wow, ini sama juga, ada wadahnya juga. Tada, oh my god, itu ada kaca juga. Dan ini benar-benar bagus juga. Oh my god, bagus banget sumpah. Ini asli sih. Aku bakal coba pakai ya guys. Aku bukannya mamer, jadi aku pengen tes satu-satu gitu. Satu-satu alat makeupnya ini apakah bagus atau enggak. Dan nggak tahu sih menurut kalian kelihatan atau enggak. Ini hasil makeupnya. Ini warna pink, nggak terlalu warna original warna pink gitu. Ini warna pink, ini warna cream, ini warna cream, ini warna putih. Dan kita buka ya selanjutnya. Ini agak patahan, ini yang ininya sambungannya. Ini benar-benar anak-anak banget sih tuh. Tara. Tuh guys, kan ini benar-benar asli. Oh my god. Ini ada kutek-kuteknya, ada ininya, ada kukuan gitu, ada warna biru, ada warna pink. Ini ada stiker untuk nempelinnya, untuk nempelin kukunya. Aku bakal coba nempel kukunya dulu ya guys. Gimana aku nggak tahu nih. Gimana sih masangnya? Kalau kayak gini guys tuh. Coba dulu ya guys. Ini kita lihat ini yang gimana. Aku akan coba pakai yang ini, yang warna ini. Ini yang ini kita copot satu dulu. Aku takut pecah guys. Susah banget. Ini udah cuman segini doang. Tadi kalau jorok nih kukunya untuk yang ini. Iya bukan. Untuk apa ini? Yang mana? Oh ini yang jari sini tuh. Ini kecil semua, mana muat lagi di tangan aku. Ya kayaknya di sini deh. Coba kita pasang dulu guys. Tuh guys, bisa guys, sabar ya. Wow, aku nggak tahu ini masangnya gimana.
Gimana ini pasangnya? Kalau yang tahu sih boleh komen. Ini aku nggak bisa masangnya loh. Gimana coba ini masangnya? Tuh, nggak bisa guys. Tuh kan, malah kebesaran. Tuh, kebesaran. Kayak double tip bukan sih? Gimana sih ini nih? Aku nggak ngerti loh. Oh, untuk yang tengah guys. Aku nggak tahu ini masanya gimana. Ini susah banget, coba dipasang. Emang nggak bisa dipasang tuh. Bisa deh, bisa guys. Bisa tuh. Oke, double tip guys, kayak double tip. Tada! Oh my god. Bisa guys, bisa dipasang. Bisa satu. Tada, jadi hasilnya kayak gini. Aku tahu sekarang masangnya. Jadi kita lihat nih ada ini juga sih kotak aslinya gitu. Tuh yang itu dan yang ini tuh. Tuh, yang pinggirnya. Dan jadi video aku sampai sini aja dulu guys ya. Jadi aku udahan dulu ya karena aku mau sholat isya. Aduh. Oh, ini kayak double tip ternyata adanya. Jadi inilah kumpulan make up baru aku guys. Jadi inilah make up aku yang baru guys. Jadi segini dulu ya tutorial video dari aku. Dan untuk kalian yang belum subscribe, jangan lupa untuk di subscribe, like, and comment, share ke teman-teman kalian. Dan jadi inilah videonya dan inilah make upnya. Wow, bye bye.